Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 17 tarík February 2019, roibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. ICC dái takid goittó zaibou Bangladecót Rohingyar mamala sabut zoma goríbolla. Mongdor uttore Tongfola farattí háñijje dé manúic tin zonoré mora tuwai faiyé ek gañtot. Bangladecór Nicóddabai códor 102 zon nizoré nize dórat diyé hókumotoré. Rengunot thánda hórtal goijjé kanun bodolibar kilaf. Gór diyan fuijjé Mongdor Cuezar mazé. Bangladecót garí láha hái Rohingya hodún faiyé zohóm. Hóboror tofsil. Arkanor mamalar uore foóila tokka hísafe ICC ttí takid goríbar dái eggúa aiyédde macót Bangladec zaibou. ICC dái íbaré zorurot foredé modot ókkol furafuri di zaibou buli Bangladecór raijjo wozir Cek Hasinaye hoiyé. Ziín ICC r foriyadi mahér ukil Fatou Bensouda loi mulakat goijjé dé ínor babote midiyaré karguzari diyé dé ere hoiyé dé. Rohingyar mamalaré ICC r insáfor nise rakí jurum goijjé dé ítararé mukaddima goríbolla adalot ekkáno intezam gorí raikké dé yián Fatou Bensoudaye hoiyé dé. Índilla Rohingyar mamalar babote mukaddima banaibálla foóila takid hísafe Bangladecót ICC dái eggúa zaibou dé yián Fatou Bensoudaye hoiyé buli Bangladecór raijjo wozire karguzari goijjé hoi The Daily Star hóborot zahér goijjé. ICC takid goríbar faisalaré Bangladece kúcir sáte istekbal goijjé. Mongdor uttore Borma Bangladec címar hañsar Tongfola farattí kiáñra tuaitó giyé dé Dhaina koum tin zon háñzi zaigói baade ítarar mora lacoré ek gañtot gañra aijjé dé ínti tuai faiyé. Mara giyé dé ítara óiye dé uorer Tongfola farar 38 bosóijja U Lathué Mong, 40 bosóijja U Thué edde U Mong Thué Sing, ítara kiáñra tuaibálla nigiyé dé sá saman ókkoló faiyé zere musolmanor tufiyó faiyé buli hoiyé. Ziyánolla asar uore andacá gorér Bangladec loi bazáiya dé étolla bicí icca arsa óibo dé hoi andacá gorá giyé. Hás gorí kusukkuri dáiye hóusala di tisára dái eggúa ziíne 2017 Rohingya ókkoloré harasíra goijjé ítara mari Rohingyar bazá dibolla tufi sabut rakí diyé dé yián saf saf nozor aiccé. 2017 mazé Rohingyar gór Rohingyaye furat diyé hoi sabit goríbolla Hindu ókkoloré mesor bisáni edde tufi matát diya bái banauti vidiyo banaiyé dé yó asé, ziín duniyair muntí misá sabit óiye. Yíayo honó ekkán goríbolla banauti kuhárkot ókkol gorí aiyé dé daházar dostur mozin fozzat tulí doiya 11 midiyattí uskai diya zar. Bangladecór Teknafot Nicóddabair códor 102 zone nizoré nize dórat diyé. Dórat foillé Filipainor dilla mari félaibou dé yíanor dore age hotá solai baade dabai edde hátiyar hókumotor muntí dhali diyé. Yaba dabair bos 24 zon edde ítarar wafadar ókkole nizoré nize dórat diyé dé rosom Teknafot intezam goijjé, ziyán Bormattí Nicóddabai gole dé foñt hoi nam diyé. Dórat foijjé dé ere yaba dabai 3.5 lak edde hátiyar 30 cúa hókumotoré gosái diyé. Rohingya ókkoloré estemal gorí yaba dabai ókkol Bormattí bicí icca aner hoi zahér goijjé. Bangladecót geille bosór Mei macottí Nicóddabai hótom gorár anjam diyát 30 zon loti manúic mari félaiyé, 25,000 loti manúic dóri bon gorí raikké. Parliamentottí 2008 buniyadi ain kanunoré bodolibálla komiti banaibar aksoriyotor faisala gorí baade 2008 ain kanunoré dhál banai basibar kucíc goróiya ókkolor banaiya gulá ókkole Rengunor Governor Houseor muntí cántir sáte thánda hórtal gorí icca zahér goijjé. Zere oin marhá gorom mezacor botthúr Wiratuyó házir óiye. Ar edda hottí 2008-or ain kanunoré hífazot goríbolla zimma loi raikké dé militari konnal Min Aung Hlaing-e ain kanun bodolibar komiti takotwaror ham nogoríbolla hóbordari goijjé. Endilla yar agor hókumotor president U Thein Sein-e yó bicí muckilor sáte banaiyé dé ain kanunoré asanir sáte nobodolibolla hoiyé. Ain kanunot leká asé dé ín mozin honó surotot bodoli nofaré dé ei torika loi bodolibolla are tháre zanai diyé dé. Kanun bodolibar komitir mazé militarir nomainda mute cótkara 17 zon cámil goijjé dé yíanolla militarir torfottí Parliament member Brigadier General Than Swe-ye insáf mozin óiye né hoi sowal tuillé. Mongdor hálor uttor kule Cuezar Janab Shamsur gór edde dake bazai asé dé arekkán gór furi giyé goi dé, iín hon wajá loi fuijjé dé hás gorí hóbor nuaiyé. Hodúne gór iínoré furat diyé hoitó sar, ziyán fakka gorí hoibar bicí muckil asé. Dórai diyé dé gobá sabut tákile toi hoi faribó dé buli hóbor diyaiye hoiyé. Gór furat dé yá faní sára oinor garíye oin nifaito giyé buli yó hóbor diyaiye hoiyé. Yián óiye dé arekkán attán riport. Bangladecór Koksbazar elaka Gumdumor bor rastat Rohingya ókkol sóri zadde bebi teksi ekkánoré bas gari ekkáne laha maijjé dé wakiya ekkán óiye. Bas gari laha maronor zoriya bebi teksir muk bori giyói, garit zedún manúic accíl edún bekkúno gháil ói giyé goi. Manúic zonor dhoóñr nuksan honó hóbor nuaiyé. Arkan Newsore towajjo di diyan diyó dé yíanolla cúkuriya.